kouri. Non. Ale, boug. Wi. Avek mama, wi, papa fini. Atann, wi, mama osi. Wi, wi. Ale, mo garson. Ale. Nou met mama Biden, le Central CID, ki ler pou vinn kot nou? Li pran apenn 2 minit. Kouma bann dimoun kone, nou poz sertenn kestion. E se pa sa bizin dir bann CID korek. Nou kone zot, mantalman, zot fatige pou vinn avek mwa. Zot konn mwa, pa li depi zordi. Pena okenn problem. Me selman mo konsian ki enn politik, se enn politik depi anwo, pou avek mwa e pou avek boukou dot personn. E mo dir zot pe zwe enn very, very bad game, e ki pou ena boukou de soz ki pou deroule apartir de sa. Mersi. Ale, mersi. Voilà, se la deklarasion de Bye bye. Kouma nou trouve, inn fer deklarasion mo papa. Nou pe al stasion Port-Louis. Nou pe al swiv li dan loto. E osi bann Voilà, enn ti sousi ki met Shahzad Mangru e met Boudami, ki E nou pe atann otorizasion pou al reprezant klian la, donk ena plizier avoka, ena lezot avoka si revini. E donk, lapolis donn nou permision pou rantre pou reprezant nou klian. Ou finn an mezir koz avek ou klian? Bon, koz avek mama taler la, o telefonn. Ki finn pase, ki pe pase? E mo panse li mem li inpe perdi parski li etonan ki a sa ler la, 1 er dimatin, pe aret enn former Attorney General, ki ti pou disparet, ti pou kit Moris, ti pou ale, pa fer sans ditou. Alors là, nous toujours devant Caserne Centrale avec l'épouse de Rama Valayden qui vient d'arriver à l'instant. Me zame mo'nn trouve ki vinn fer enn arestasion a 2 er dimatin kot enn dimoun ki li pa'nn komet enn krim, li pa'nn fer nanye de grav, li'nn zis voice out pou Lapalestinn. Se tou. Me mo pa konpran kot sa lord la vini, e kan lapolis vini a 2 er dimatin, zot demann momem si zot kapav zwenn Rama. Mo dir wi, biensir. Zot rant andan, zot koz avek Rama. Rama demann zot ki sarz ena kont li. Zot mem zot pa kone. Zot resort deor, zot al telefone. Nou pe tann zot pe demande ki charge. Me pena charge kont li, kouma zot kapav pe gard li pandan 3 er tan e demi? Nou touzour an direk devan le Caserne Centrale, kot nou rapel zot ki depi minwi, ena azitasion isi, swit a larestasion, anfin, nou pa pou servi le term arestasion, ankor enn fwa, nou pou dir linterpelasion de plizier personn ki ti dan, anfin, kat personn ki ti dan rasanbleman pasifik an soutien a Palestinn. Nou kone ki nou ena Met Rama Valayden ki touzour a linteryer depi 2 er dimatin. La, nou finn ariv o lever di zour, nou pou dir ki li touzour andan. Nou trouve ki ena enn gro mobilizasion, enn defile davoka isi, apre interpelasion de Rama Valayden. Parmi bann personalite ki finn desann isi pou reprezant Rama Valayden antan ki avoka, nou finn trouv Roshi Badin, Anup Goodary, Sanjeev Teeluckdharry, Ashley Arangi, nou finn trouv osi Met Grenade, Rubna Daureeawoo e osi Nilkanth Dunnoo e dot avoka. E la, nou finn koz avek Mangru ki pe explik nou ki li pa konpran sou kel sarz zot finn interpel li, zot pe koz illegal gathering avek li e li pa'nn respekte Quarantine Act. Me la, lapolis finn otoriz li pou al lakaz pou li kapav revini 9 er avek so avoka pou kontign pran so statement. Pas laba ou rantre, pa blok lantre, silvouple, rant dan kwin. Rant dan kwin. A la sorti de Caserne Centrale de Roshi Badin, Nando Bodha e Richard Badin. Roshi Badin pou kapav explik enn tipe plis. Si pa ti ankor ena sarz, kouma lapolis inn kapav pran li dan enn veikil de lapolis pou vinn isi o Caserne Centrale? Exakteman, ou ena totalman rezon, Mervyn. Enn, premierman, kifer ou lev li depi dan so lakaz, kouma nou fek dir. Dezieman, si pa mem ena enn sarz, parski bann lapolis laba la pa ti pe mem kone ki pou repros, ki pe reprose. Aster kan vinn isi, zot dir ou unlawful gathering, unlawful assembly. Aster zot pe dir breach of Quarantine Act dan sa regulation la. Me zisteman, si pa ti ena soz, kifer ou amenn li ziska la? E la nou trouve bann abi, le represion, ler ki finn aret li, lamanier finn aret li, ladire de lanket, se statement ki pe fer. Aster pe pans pou met provisional charge. Nou pe revinn inpe a lepok kan ti pe met provisional charge pou servi nou. Donk, li met enn klima de per, de represion. Sa ki nou ena pou dir la, hein, savedir sa bann dimoun ki vinn dan lanterman Juglall la, zot bizin perd zot lapo zordi. Tou sa bann dimoun ki ti dan lanterman la, zot bizin perd zot lapo parski zot kapav et arete kouma Rama Valayden zordi. Non, me nou pa pou enn manifestasion, 5 er tan lanket, vous êtes, kot nou pe ale? Zis kot nou pe ale? Akoz Palestinn? E pa finn ena okenn manda kan finn vinn aret ou misie? Non. Pa finn prezant okenn manda osi? Non. E laba zenosid dan Palestinn? Ale, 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 ale. Ale, ale. Pena drwa fer sa. Ale, ale. Wi la. Personn pa dir ou la ki. Ou'nn zour li. Mwa, mo'nn zour li. Ou'nn zour li. Kan to pa kone, to pa koze. Zot pena drwa. Korek? Dir li fer, hein? Dir li seki pe kasiet la, dir li vinn dir mwa. Dir li vinn dir mwa. Silvouple, ase, ase, ase. Ase, ase. 2 er dimatin, mo la, to vinn fer mari ar mwa. Hein? Hey, tir so foto, tir so foto, tir so foto. Alor, nou an direk devan kazern santral kot enn ofisie lapolis finn insilte enn zournalis isi, Alkiz Ramdin, zournalis de Défi Média, finn et insilte par enn polisie isi. E sa pe kre enn kafouyaz. Nou rapel zot ki enn zournalis finn et insilte par lapolis isi devan le kazern santral. Provoke la, li pe krwar li fer mwa Valayden, li pou kapav fer nou. Defwa li vinn lor mwa, li zour mwa. Alor, sa pe kre enn kafouyaz isi. Nou rapel zot ki, swit a lafer interpelasion de Rama Valayden, ena enn zournalis ki finn et insilte par enn manm de lapolis, e sa finn kre enn gro kafouyaz isi devan le kazern santral. E kouma nou pe trouve, boukou dimoun finn rasanble parski zot pa'nn aksepte sa akt ki finn deroule isi devan le kazern santral, kot enn zournalis finn et insilte dan lexersis de se fonksion devan le kazern santral. Zis pou met enn lager la, filme li. Filme sa misie la. Alor, nou trouve ki sitiasion pe sanze isi enn tipe. Kot nou ti vinn isi pou nou kapav rant dan lakour kazern, pou nou kapav koz avek Met Rama Valayden, pou konn enn tipe ki'nn arive. Finalman, finn refiz nou akse isi. E la, plizier dimoun finn demande kifer se zis MBC ki'nn kapav rantre. Lapolis inn dir nou pou demann press office. E isi, kan nou'nn esey rantre, nou trouve ki finn met enn matrak dabor pou blok sa laport ki zot pe trouve devan mwa la. E apre, finn servi enn boukliye pou blok lantre. E finalman, kan finn dir nou pou al pran enn instriksion pou kone si nou kapav rantre, zot finn kareman ferm laport isi. E enn ASP inn sorti, inn pran enn portvwa, kouma zot pe trouve alekran, finn explike ki tou dimoun bizin disperse, mem zournalis ki andeor, li bizin disperse, parski nou pa gagn drwa vinn isi, li ilegal. Kestione sur le fe kifer nou pa pe kapav rantre, lapolis pa'nn kapav donn enn repons, e nou trouve ki lapolis finn demann enn zournalis pou donn zot koudme pou dispers lafoul, alor ki zournalis inn vinn fer so travay pou inform lapopilasion, e nou pe trouve ki finalman li pe demann nou led pou dispers lafoul, e nou pa responsab lafoul. Okenn zournalis pa'nn organiz enn rasanbleman zordi, nou'nn vinn la pou fer nou travay swit a linterpelasion de Rama Valayden. Met Valayden, ki ou ena pou dir apre seki finn pase 2 er dimatin kot ou? Mwa, bannla inn vinn pran mwa a 1 er dimatin, me depi 10 er, nou fini gagn ransegnman. Zot ti telefonn ou ofisielman pou dir ou? Non, ofisielman, zot pa telefonn mwa, me mo ena ase enn rezo ki'nn fer nou kone ki pe arive. Donk, zot pa'nn mem telefone pou dir ou ki zot pe debark kot ou? Non. Me selman, zot inn debarke, nou'nn fer seki bizin fer. Me seki pli inportan, pli inportan, kot lanesesite pou vinn sa ler la, pou vinn sers mwa? E mo'nn dir bannla, zot tou kone kot mo ete, zot tou kone mo ti pou lakour taler, zot tou kone ki ti kontakte mwa, mo ti pou vini. Donk, sa kes la, enn kes ki apartir 7h22, bannla inn gagn bann lord direk pou fer tou pou aret mwa. E nou ena, nou donn enn long lantre kouma bann kamarad inn vini. Tout lekip Avengers inn prezan. E lapolis inn, enn sertenn fason, inn solidifie Avengers. Seki interesan. Me ti bizin kone osi ki zordi la, kamarad Teeluckdharry kot ete? Sanji. Nou ti pou rant enn private prosecution kont le minis Jagutpal. Sa semenn la, le 20, ena kes Sawmynaden, nou prosecution, private prosecution. Madam Valayden qui a été pris, évanoui. Nou trouve ke lafam de Rama Valayden finn evanouir isi. Nou trouve ke lafam de Alor, nou rapel zot isi ke lafam de Rama Valayden finn evanouir isi. Zedi, vandredi, bann organizasion pou lape de par lemond, bann human rights organization, inn dir organiz atraver tou le gran kapital d'Europe, an Kanada, an Amerik, dan tou bann pei o Moyen-Orient, Proche-Orient, Sid-Afrik, organiz bann manifestasion, Nouvel-Zeland, Lostrali, bann manifestasion pou lape an Palestinn kont zenosid, zot inn fer li samdi, nou, nou'nn deside pou fer li dimans a Port-Louis. Kifer nou fer li Port-Louis? Nou'nn fer li Port-Louis, e la mo bizin salie mo kamarad Bruno. Bruno donn enn koudme. Nou'nn fer li Port-Louis kifer? Parski krwar dan mem konba, kot ena oprime. Sa lalit pou tou bann ki oprime. Nou'nn fer li Port-Louis parski enn dimans matin, pou dan Port-Louis, ant 10h30 a midi, bien difisil pou gagn enn sat avek enn toutou pou marse la. Bien difisil. Parski kifer? Biznes pena. Minisipalite pa ouver. Teat pa ouver. Nou gagn tou biznes. Rezistrar ferme. Tou, Asamal ferme. Tou ferme ki la. Kisannla ouver? Se inikman a 30 met ki nou tenir lie sa manifestasion la, se enn stasion de polis Pope Hennessy. Nou'nn swazir sa plas la deliberaman. Kifer deliberaman? Parski sa plas la, sa mem plas ki kan mo ti Attorney General e minis de Lazistis, nou ti fer, e drwa imin, nou ti desid ansam avek lameri de Port-Louis, avek kamarad Reza Issac, pou deklar li enn zone des droits de la personne humaine, Human Rights Square, vote par le Conseil d'alors e ratifie e ti met enn pier. E kifer nou'nn fer li la? Nou'nn fer li osi la parski li enn landrwa Square Human Rights. Dezieman, parski li enn landrwa, kouma nou dir dimoun, aere, extreman aere. Li aere avek lari Sir Shagor Ramgoolam, ex lari Desforges, kan ou met ledo avek lameri. Adrwat, ou ena ki al ver Champ de Mars, montagn, e agos, ou al ver lamer, ankor divan, van de mer, anmemtan seki nou apel bann briz de mer, adrwat, divan montagn, devan nou, divan ki sorti depi Zardin Plaine Verte e ki sorti lot montagn, ki fer li extreman aere, e li 100 fwa pli aere ki le metro, li 100 fwa pli aere, sinon plis, ki dan enn bis, malgre tou lafnet ouver. Nou'nn desid pou fer li la, e nou'nn desid pou fer li osi avek tou bann regleman ki ena. Nou'nn desid pou fer li sa an plas. E kouma nou'nn informe? Nou'nn inform dimoun, pou dir dimoun vini, e mwa mo'nn inform dimoun, manifestasion sinbolik de nef personn. Setadir ki pou fer rotasion. Donk, me malerezman, dimans, kan nou'nn vini, lapolis dir nou fer distansiasion sosial e pena les zot pa kas latet, e malgre zot remarke ki zot tou ti ena zot mask, ki zot tou ti ena zot sanitizer, ti ena osi bann mask avek mwa, ti ena sanitizer. Donk, nou'nn desid pou fer li sa plas la. Nou'nn desid pou tenir li sa plas la, avek sa rezon presi la. Nou'nn desid pou limit dan letan so dire. Setadir ki ti pou koumans a enn ler presi e li terminn a enn ler presi, 11 er midi. E donk, nou'nn dir osi ki met semiz blan. Nou'nn dir osi ki slogan pou sirkile. E pa ena enn slogan a karakter rasis, a karakter kominal, a tout form karakter mem relizie. Tou nou bann slogan, sete bann slogan lor bann tem zeneral, kouma tou bann organizasion drwa de lom fer, de drwa imin fer. E pa ena okenn insidan a deplore. Okenn insidan a deplore.